munthawi imeneyi anali prime minister, anauza aphungu ku parliament nyanja yonse ndi yanyasandi zimene ndinafotokoza 1961 ndi zolakwika. Titalandira ufulu 1964 MCP inapanga booklet yoonesa kota ya nyanja kumbali ya Tanzania. 3 years later Julius Nyerere anayambiranso. Malire a dziko anathera pakati pa nyanja. Kamuzu Banda anatsutsa ndi kutumiza asilikali a patrol. Chimene chinachitika, Julius Nyerere analemba kalata kupita kwa Kamuzu 1967. Anamuwuza kuti Akamuzu, nyanja ya Malawi ndiyo gawana. Malire a dziko la Tanzania anayikeza pakati pa nyanja. Kamuzu atamva nkhani imeneyi anapita pa msonkhano. Ananeneratu kunena kuti Julius Nyerere is playing with fire. Akapitiriza kulimbikira za nyanja ndiye kuti yeyo ayambisa nkhondo. Nthawi yomweyo 1968 Kamuzu anatumiza asilikali ndi kumangachita patrol pa nyanja ya Malawi. Kuyambira pomwepo Tanzania inakhala chete. Mu nthawi ya Muluzi kuna mtendere. Mkulu ameneyu amacheza bwino ndi President Benjamin Mkapa. 2011 mafuta galimoto anapezeka mnyanja. Boma la Malawi linapereka license ku Sure Stream Petroleum imene ndi kampani ya ku Britain. Tanzania itamva inayambiranso. Komabe matukutuku awo analochepa chifukwa Bingu analipo. Atamwalira Jakaya Kikwete anabwera poyera. Anauza anthu pa msonkhano kunena kuti nyanja ndi yathu. 1890 agreement isapangise ma Tanzania kuvutika. Pamenepa nkhani inakula. Joyce Banda anatumiza ku Sadiki. Komabe Malawi inasiya zokambira zimenezi pamene zinadziwika kuti Chisano wa ku Mozambique amakondera Tanzania. Ndikunena pano asintha mapu. Mbali ya nyanja ya Malawi ikuoneka mkati mwenimweni mwa dziko lawo. Anenetsa kuti sakupa chilichonse kaya ndi nkhondo amenya. Anzathuwa ali ndi mafighter jet okwana 14, mahelikopita 17, ndege zonyamula asilikali ndi katundu ali nazo 6. Malawi mahelikopita alipo atatu, 1974 modelo, 1968 modelo, komanso Dolphin 1975 model. Ndege zinalipo 5, imodzi inachita ngozi ku Chikangawa. Kusoweza kuti tasandi 4. Ziwiri anagwa ku China 2008 model. Paliso zina ziwiri 1966 model komanso 1970 model. Akuluakulu kupemphapempha kumapereka utsiru. Munthawi ya Fred achakwera anali bize kupemphapempha maiko osiyanasiyana. Tanzania inatumiza asilikali komanso ndege ziwiri. Ndege imodzi amayendera President Lazarus Chakwera. Ndi nthawi yomweyi a Tanzania anadziwa kunena kuti ku Malawi kulibe ndege. Vice President anachita ngozi ku Chikangawa, asilikali ndi kumaopa kulowa ntchire. Ndege magalimoto opulumutsa Vice President kunalibe. Tanzania imaona zonsezi